Bon, à ce moment-là, je n'écoutais que des choses gaies, comme pour me motiver. C'est bien normal, j'étais gai, dit-elle. Et c'est ainsi qu'après une étude poussée sur mon comportement de criminel, que je me suis vu disparaître de la planète. Chez les fous, ils l'ont mise, la criminelle, pour la faire taire. Folle, je suis reconnue. Méchante, je suis surnommée. Ils ont cru au dépit amoureux au départ. Au moment de la folie, cette passion dévastatrice qui vous fait commettre un meurtre. Par la suite, ils ont bien compris que mon geste était des plus raisonnés, et c'est parce que je suis trop raisonnable qu'ils m'ont écarté de la société. Ils préfèrent me gaver. L'alcool est chaud lorsqu'il glisse tout le long de ma gorge. Mes lèvres se tendent pour donner des baisers ou dire mes 4 vérités. Le dépit amoureux avec Robert. Robert, tu parles d'un dépit, c'est oui, mais tu parles pas d'amour avec Robert. Robert était petit et il puait. Robert, pas si vieux que ça, dans le fond, tout juste la soixantaine, avait la vie facile, beaucoup trop facile. Il était marié à une jeune fille très sage, jolie et bien entendue, qui n'en voulait qu'à sa fortune. Robert, feu mon mari, voyageait très souvent à bord de son avion privé. Tous les jours que le bon Dieu m'offrait étaient identiques, et je pensais, pourvu que l'avion prenne feu ou qu'il tombe à pic, je ne désirais plus rien d'autre que ce cadeau tombé du ciel, être veuve. Un jour, l'avion de Robert s'écrasa sur une colline. Le pilote, un jeune homme beau et fort, si blond. Il était bon amant. Il resta accroché à l'avion et ce qui restait de lui n'était sans doute pas beau à voir. Il laissa derrière lui 3 tantes petites têtes blondes et une veuve. On n'a pas retrouvé le corps de Robert tout de suite. Il avait sauté en vol, ce con, ce lâche. Robert s'est tout cassé, c'est imbécile. Tout sauf une chose. Et la parole. Pire sentiment jamais éprouvé. Tout d'abord, il y eut l'extase d'apprendre l'accident de mon mari. Et en même temps, je suis resté de marbre pour ne choquer personne. Puis la joie, lorsque je fus enfin seul. Ensuite, je pensais à ce jeune amant que j'avais eu peu de temps auparavant. Sa femme, ses enfants. La vie est dégueulasse. Je me sentais veuve et heureuse. Puis, il a fallu que j'aille à l'hôpital. Il venait juste de retrouver le corps de Robert. Là, un médecin a pris un air débité, puis a longtemps hésité avant de me parler. Moi, j'essayais de cacher ma joie intérieure, et soudain, il dit une chose horrible. Il a dit « il vivra ». Je me suis écroulée d'un coup, comme si ça n'était pas suffisant. Il a ajouté « il faut être courageuse, car il est invalide. Il ne marchera plus. Il ne fera plus rien sans vous. À présent, vous êtes ses jambes. » Une semaine se passa dans une épouvantable lassitude, mes visites à Robert, l'hôpital. Il parlait toute la journée, puis il voulait me toucher, ce vieux dégueulasse. C'est alors que j'ai fait ce geste le plus naturel du monde. Je l'ai débranché, et il s'est tu pour de bon. Je suis restée à le regarder s'étouffer avec soulagement, puis je me suis allée retrouver le médecin, et je lui ai dit « il ne vivra pas ». Voici un extrait de Pour Homme. J'aime ton dos, tes cuisses, tes mains et tes chevilles. Ton nombril sur la ligne qui mène à ton sexe. J'aime ton sexe qui n'est pas le mien. Je baise tes reins jusqu'à ta fente, ton unique, qui poursuit le creux, la chute. Je prends ton cou, ta pomme, dans ma bouche. Je mords, je chatouille, les papilles en éveil. Je provoque ton regard et souffle sur tes paupières douces. Je baise tes sourcils. Je respire ton front, tes cheveux, ta peau. J'aime ton sel. Je touche l'ensemble de ta chaleur. Je pleure de ce retournement de toi à moi. J'aime tes muscles qui se crispent et qui desserrent quand ma bouche vient engloutir ton sexe. J'aime ça. Que tu crois que je te prends tout bout de toi quand dans ma gorge il est venu ton sexe.
J'aime ça que tu crois que je te prends tout de toi quand dans ma gorge il est venu se sauver de ton corps. Tu disparais dans mes chairs entre mes lèvres et ta voix apparaît. J'aime ton ventre, il ne sait pas. Ton ventre ignorant se détend.